Ay, ay, ay. Ass-agi ad s-newwet s mouton d'or, ass-agi. Mouton cadet, mačči mouton d'or, mouton cadet. Wagi i lɛid tameqqrant, lɛid tameqqrant. Nekk aql-i zliɣ mouton cadet. Hada zliɣ-t. Mebla jenwi, mebla tire-bouchon, imzel. Donc zliɣ mouton cadet. Hada. Donc ass-agi wwiɣ-d snat n mouton cadet. Ad ruḥeɣ ad d-awiɣ, ad t-id-awiɣ. Alors, dɣa tettwalim le short-agi, c'est un short. C'est un short, c'est un tissu très très cher, ɣlay. Wagi ixeddem tasmuḍi, ittess tidi. Ma yella transpiriḍ neɣ acu. Yiwen yenna-ak d jupe, mačči d jupe a gma wagi. Ma yella yeɛni tu es un ignorant neɣ acu, c'est un short. Ad tettlusuḍ deg uxxam, deg uqwir. Yella tu es à l'aise, tu es bien, wacu acu k-ixuṣṣen. Hein? Voilà, c'est un short. Hata. Mačči d jupe a winna. Mi d-twalaḍ akk les couleurs-agi, nekkni dagi ulac la différence entre ayen tettlusu tmeṭṭut akked wayen yettlusu wergaz. Tzemreḍ ad d-tafeḍ des jeans tlawin, des jeans n yergazen, kif kif, même modèle. Des vestes, des trucs. D acu jjipat mačči kif kif, jjipat ur nettlusu ara jjipat. Llan wigad yettlusun jjipat. Truḥeḍ ar l'Autriche, par exemple, asmi ar la Corse, ttlusun les jupes. Nekkni s Leqbayel xaṭi. Mais un short akka deg unebdu, ma ad d-taweḍ i lxedma, ad telseḍ d afessas, en plus xas yeḥma lḥal, c'est un tissu glacé i s-qqaren. Ur nessin ara, c'est un tissu glacé, c'est des tissus un peu chers, mais lhan, lḥaǧa yettdumun. Voilà, ad d-awiɣ yiwet n mouton cadet. Voilà, atan wwiɣ-awen-id yiwet. Yiwet nniḍen, mouton cadet. Ata lɛid-iw nekkini, ad tt-sɛeddiɣ avec un mouton. Aql-i zliɣ lɛid nekkini. Ata, nekk zliɣ-tt s tire-bouchon. Lɛid-inu nekkini, mačči s ujenwi, am yinselmen. Nekk lɛid-inu nekkini, ha-tt-a, c'est un mouton. Mouton cadet, D akadi, c'est-à-dire, teẓram, di le sport, yella benjamin, yella cadet, yella senior. Waqila akkagi. Mulac uẓam, mulac, yella espoir waqila, neɣ amek akken i tura. Bon, yella benjamin, senior, cadet. Voilà, akkagi. Donc, nekki kra-agi d-uɣeɣ ɣlay ciṭuḥ. C'est un cadet. Après, ad iruḥ senior. Yeɛni ad ilɛeb à la JSK. Voilà, ikerri. D acu nekkini ikerri-agi-inu? Ur ttaṭṭafeɣ ara ajenwi. Wekleɣ-k a Rebbi, wekleɣ-k a wihin, ulac awekkel, ulac timezla. Kunwi ur nzellu, ur nḥemmel ara idammen. Nḥemmel ara idammen n Ɛisa, ccrab, tiẓurin. D wigi d idammen i nḥemmel nekkni. Ur nḥemmel ara idammen n lɛibad. Ḥemmleɣ ad waliɣ idammen n lɛibad nekkini. Ḥemmleɣ ad waliɣ idammen n tẓurin. Idammen n tẓurin, ḥemmleɣ ad nwali. D'ailleurs, ata ferciṭa. Atta lferciṭa. Hop. Ad s-txedmeḍ akkagi. Alors, ma tesleḍ akkenni. Ma tesleḍ. D afelleq. Kma ara sleɣ iṭerḍeq akkagi, amecki tefkiḍ-iyi 200 euros. Braq! D asdegdeg. Alors, nekkini, atta d lɛid-iw. Awa, Bordeaux d lɛid, ilaq ad tezlum akk mouton cadet. Wid itessen akk ccrab, ad d-taɣem akk yiwet n mouton cadet i lɛid-agi, ad sen-tt-id-temlem i yinselmen, ahat ad ttixren i wakraren tranquille. Ini-as ur teḥwaǧeḍ lmus, ur teḥwaǧeḍ déjà ad t-id-taɣeḍ plus cher s 5 imelyan, 6 imelyan, ma txeddem leɛǧeb di tmurt, ad txedmem 100 000. 100 000, tzemrem akk i 100 000. Ad txedmeḍ da manœuvre yiwwas, neɣ ad tessifeḍ ṛṛmel deg wasif, di Ṭamḍa, neɣ ad tcarjiḍ sin itrakturen, ad d-tawiḍ lḥeqq ikerri, lḥeqq n mouton. Mouton cadet, ad t-id-taɣeḍ. Wa ad d-tawiḍ, ini-as, ula ad d-tawiḍ ajenwi, ad d-tawiḍ atirbuca. Ad tezluḍ lmuṭu-inek, umbeɛd ad d-ternuḍ lkas. Dɣa dayen, après, à la santé de tout le monde. Ha-t-a. Wagi, win yebɣan ad yesɛeddi lɛid am Ḥmed Aberkan, ad d-yawi yiwet n mouton cadet. Ur izellu, ur ixeddem akk tmesxir-agi, ur s-yeqqar i Rebbi, ah, zlan akk ala nekkini, ah, ya Rebbi, Sidna Ibrahim Lxalil tefkiḍ-as-d ikerri, ziɣ yesɛa lkuri, a Rebbi ur ẓriɣ ara nekkini. Rebbi yesɛa lkuri, yefka-yas-d ikerri i Sidna Ibrahim Lxalil, maca ad izlu mmi-s. C'est-à-dire Rebbi-agi, yeɛni, c'est un minable. Ur yezmir ad yexneq Sidna Ibrahim Lxalil, iḥreq ddin yemma-k, ad tezluḍ mmi-k. Yefka-yas-d ikerri. C'est-à-dire timezla ad yezlu, ad yezlu. Ma mačči d mmi-s, d lxelq n Rebbi nniḍen. C'est-à-dire ikerri mačči d lxelq n Rebbi. Ha-tt-a lfehma n Waɛraben. Mmi-s d lxelq n Rebbi, ikerri mačči d lxelq n Rebbi. Inɛel ddin n Rebbi, lislam-nwen. Inɛel ddin n Rebbi, n Rebbi-nwen. D tagi d lefhama. Ur tettamnem-ten, ur tettabaɛem-ten. Arma kenwi tḥemmlem a Leqbayel, منطقة القبائل، الإسلام. هما اللي داروا الإسلام. منطقة القبائل هما اللي بنوا الجوامع. Tferḥem, ah? منطقة وهران هي اللي دارت. Ad twalim d acu xeddmen. Sɛan l'aéroport. Pourtant tɣelb-itt la Kabylie, a winna. Tɣelb-itt s waṭas. La wilaya Tizi Uzzu tɣelb Wehran. Déjà Meqleɛ, Meqleɛ weḥd-s tɣelb Wehran. Kwa twalim acḥal les villages rattachés à Mekla, Meqleɛ tɣelb Wehran, ih. Meqleɛ, Mekla tɣelb Wehran. Acḥal les villages yellan i Meqleɛ, d ayen ur tettamneḍ ara. Ur tesɛi la l'aéroport, la métro, la train, la Ɛmer Buzwar. Tesɛa leǧwameɛ. Leǧwameɛ, oui, d kunwi i yebɣan akka. Mačči d nekk. D kunwi. D kunwi, ad ken-ttkellixen. Ad wen-ttawin yiwet n lweqt. Bon, Signalit-aɣ akk lḥimarat-agi, mačči d nekk ad ten-id-signalin, ilaq d kunwi ad ten-id-signalin. Alors, ad nruḥ ar kra n temsal akkenni. Wellah, ad wen-d-iniɣ, yella wanda yetteqraḥ wul, mačči kan d aqraḥ. Ah, tiens, xqat, ad wen-d-iniɣ lḥaǧa. Donc, ass-agi, wwiɣ-d 13 sur 20. 13 sur 20, c'est quelque chose. Yiwet teqcict taqbaylit, 16 sur 20. C'était la meilleure note. Taqcict taqbaylit. Eh ben, tiqbayliyin-agi, nekkini, je leur tire chapeau. Anda ruḥent, pourtant, on était à 12 personnes, llan Iportugais, llan Iṛumyen, llan Iberkanen, llan pas mal de, si je peux pas dire de race, pas mal des gens d'autres origines, d'étrangers, ukud neqqar akkagi, eh ben, d taqbaylit qui a eu la meilleure note iḍelli, qui a la meilleure note ass-agi. Mazal-iyi azekka, sell azekka, sell azekka, diɣ ad waliɣ. Bon, voilà. Donc, s-iniɣ i teqbaylit-nni, chapeau. D'ailleurs, à la fin, on a fait une photo ensemble, akkenni. Ahat ad tt-id-xdem i Facebook, c'est sûr, puisque tessen-iyi. Tessen-iyi des réseaux sociaux, ssineɣ ara nekkini. Mais c'était un honneur pour moi de rencontrer des femmes kabyles comme ça, très, très instruites. C'est une femme i d-iruḥen di tmurt, étudiante, tout ça. Tesɛedda, inat-agi xedmeɣ akka le BC, le B2S qqaren, bon, tout ce qui est électricité, irkel. Ben, il a eu la meilleure note, iḍelli, le B0 et le H0-nni. Il a eu la meilleure note, ass-agi il a eu la meilleure note. Azekka, l'APS, on commence l'APS 2 jours après, nxedem l'évaluation, nxedem, ad nwali dɣa anwa iɣalen, mais cba Rebbi Leqbayel-agi ḥercen partout. Surtout tiqbayliyin, ils sont vraiment très, très instruites. Moi, je leur tire chapeau. Voilà. Je tire chapeau aux femmes kabyles. Anda llant, qefzent. D'ailleurs, ad twalim les médailles d'or akk, c'est les femmes kabyles i t-yewwin. Sɛiɣ imeddukal. Bon, que l'Algérie nouvelle, ha-tt-a. Tagi l'Algérie nouvelle, atan xedmen-asen la piscine. Ad ttɛumun msakit, ferḥen kullec. L'Algérie nouvelle. Voilà, sina ḥedd aḥunu fell-awen. Alors, dagi, ay atmaten, l'âme sensible s'abstenir. C'est-à-dire, win ur nezmir ara ad iwali ccɣel-agi, i leɛnaya-nwen, qqnet allen-nwen, ɣelqet imeẓẓuɣen-nwen, neɣ ɣelqet imeẓẓuɣen-nwen, llit allen-nwen. C'est vraiment très dur de supporter tayemmat mi ara tettru ɣef mmi-s, tayemmat taqbaylit iḥemmlen taqbaylit. C'est très dur de supporter. Alors, je vous laisse réfléchir, ay iḥerkiyen, ay iḥerkiyen, ay iqbayliyen iḥerkiyen, ay arraw n leḥram, ay ibaṭaren, a wid iznuzun aytmaten-nsen, ttawin-ten ar lḥebs. Donc, aṭas n warraw n leḥram, aṭas ibaṭaren kabyles i yellan di tmurt akka actuellement. Est-ce que tesɛam ul ad twalim yemma-twen tettru? Ad twalim yemma-twen, ad tsellem i yemma-twen akkagi? Farseɣ i iruḥen, mi ruḥeɣ, wellah ma yi-d-wwin akk. Nekk i wen-yennan, iruḥ leɛtab-nneɣ, iruḥ cci-nneɣ, ruḥen ixxamen-nneɣ, ruḥ lmelk-nneɣ, nuɣal d ambux aberkan, ay atmaten. Nexdem fell-as, ass-agi wwin-aɣ arraw-nneɣ lḥebs. Ur ttsemmiḥeɣ i ḥedd. Lmuḥal. Mi d-ffɣeɣ dinna, taɛebbuḍt-iw akka tgezzem cwiṭ cwiṭ. Mmi-s n umjahed daxel lḥebs, l'indépendance. Igumiyen uɣalen d igumiyen. Ruḥen igumiyen uɣalen d igumiyen. Ddewla akka ara sen-iniɣ, kenni akka ara sen-iniɣ, win d-iruḥen, truḥ Fransa, tayeḍ tuɣal ɣer da. Truḥ Fransa, tayeḍ tuɣal ɣer da. Tuqqda n tasa deg iḍelli, tuqqda n tasa n wass-agi. Lḥebs ibna i yergazen, mačči d lḥebs i yiɣaḍen. Lḥebs ibna i tlawin, ibna i yergazen, ma bɣan ad iyi-awin ula d nekk ad iyi-awin. Ad neddu alamma deg Rebbi, ma was ur d-yeggri ara wara ṣuḍen times. Lmut-iw, bas ma la ilaha illallah Muḥemmed Rasul. As rriɣ tajmilt i uqbayli. Anida yebɣu yili, d tarwa nnif d lḥerma. Yejjerjer s akeffadu, aqbayli yettru, i yerɣan deg ttejra. A Leqbayel ad as-necfu, i lkaɣeḍ ad t-naru, f ubaxix useggas-a. Abaxix useggas-a, ɛerqen-aɣ ula d lehdur. Tamurt n Leqbayel terɣa, d taberkant teqqel d lbur. I yemmuten deg lɣaci yedda ula d azemmur. Amcum-nneɣ ad as-neḥḍer ma nekkni ad seggmen lumuṛ. Voilà, donc, nekkini ur ẓriɣ ara amek ur ken-yettɣaḍ ara lḥal, neɣ amek ur tettḥussum ara. Ma tettwalim tiyemmatin ttrunt, sincèrement, c'est très dur. C'est très dur, ah. C'est très, vraiment, c'est très dur, hein. Nutni, wid i ɣ-iḥekmen ass-agi, ferḥen. Zeɛma nutni i d-yewwin, nutni i yessufɣen Fransa. Ssufɣen-aɣ Fransa wigi. Ssufɣen-aɣ Fransa ay atmaten wigi. Jamais ssufɣen Fransa. Han anda nessaweḍ. Hatan lislam-nwen. Wagi d lislam-nwen, at. Txemǧem akk la planète, ula d lebḥer teɛnam-t. Txemǧem akk ddunit, ula d lebḥer teɛnam-t, ata. Ula d lebḥer ad ken-id-iqas, de toute façon. Xaẓret ay atmaten, xaẓret dderya n leḥram, ibaṭaren ifuḥanen, yerna deg-sen aṭas n Iqbayliyen dagi. Ṭṭfen afus, wa ttceqqiren, wa ferḥen, kullec. Aṭas ibaṭaren kabyles i yellan dagi. Toutes les voitures sont françaises. Lukan d l'indépendance, dɣa d ṣṣeḥ. D ṣṣeḥ-ik, ad lḥun akk s français, ad lḥun avec des voitures anglaises, avec voitures américaines, ad lḥun avec, ma d ṣṣeḥ. Fransa-agi texdem lmal. Ur ttaɣ ara Peugeot, ur ttaɣ ara Renault. Ur ttaɣ ara Golf. Lalman ya xu, ulac acu xdem. Xaẓret ay atmaten. Toutes les voitures swayes xedmen l'indépendance, ils sont Peugeot. Rnu-yas yiwet lḥaǧa nniḍen encore plus grave. Bleu, blanc, rouge. Walit ay atmaten. Wala mi jɛu farag-nsen. Bleu, blanc, rouge. Bleu, blanc, rouge. Ulac acu zemren ad xelqen. Ulac acu zemren ad xedmen. D Fransa i yesselḥuyen akka tura, d Fransa i yesselḥuyen l'Algérie. Ama s lmatériel-ines, ama s les idées-ines, ama ulac, ur teffiɣ ara Fransa. Teffeɣ Fransa di tmurt. Ar Iqbayliyen teffeɣ Fransa. Parce que nekkni i tt-yessufɣen, ccah i waya. Teffeɣ. Lejdud-nneɣ i tt-yessufɣen, d nekkni i tt-yessufɣen. Ccah i waya. Mais ur teffiɣ ara i gouvernement. Fransa-agi attan toujours di ddewla. U ddewla-agi d Lezzayer. C'est-à-dire Fransa teffeɣ di la Kabylie, teqqim di ddewla algérienne, tekcem-d yis. Tekcem-d s ddewla n Lezzayer. Safi, nekkni, actuellement, la Kabylie n'a pas eu son indépendance. Tura sxuẓẓuḍen kan, yeɛni sxurruḍen, zeɛma bac ad ɣ-ssagaden, ata. Ouais, mais à quoi sert tout ça ? Ça sert à quoi ? Ça sert à quoi d'avoir tous ces policiers, tous ces motards, tous ces... Ça sert à quoi ? Axi, Fransa, on était en guerre yid-sen. Waḥeqq Rebbi ma sɛan annect-agi le matériel. Wellah ma sɛan annect-agi le matériel. L'Algérie-agi, ǧeɛleɣ diɣen takit, normalement, on n'est pas en guerre yid-sen. Alors que Fransa, on est en guerre yid-sen. L'Algérie-agi, ulac ayen ur tesɛi ara, c'est anti-kabyle. Anti-kabyle, ttɛassan Leqbayel kan. C'est pour attaquer les Kabyles. Zeɛma tesɛam, zeɛma, ur tesɛam rien du tout. Wellah, nekkni ar ɣur-wen, nekkini, je vous considère comme des chiens. Ur teswim ara akk ar ɣur-i akk. Akk wigi iḥemmlen l'Algérie-agi. Je vous emmerde à pied à cheval, anda wen-yeɛǧeb. Vous n'avez aucun courage, ayɣer? Parce que vous êtes des faibles d'esprit. Un faible d'esprit yezmir i yiman-is. Un faible d'esprit d acu-t? Win ara yettun laṣel-is ad yenker yemma-s, u yeẓra belli drapeau algérien mačči ines, yeẓra belli akal-is iruḥ, yeẓra belli tameslayt-is tettwarkeḍ, yeẓra belli yemma-s ṭṭiḥen-as-d. Pour moi, c'est un faible d'esprit. Win ur yezmir ad k-id-iqabel face à face. Ma s lexdiɛa, c'est possible. Yerna mačči d netta, d aceggeɛ ara k-d-iceggeɛ. D amel ara k-imel s uḍad. Bac ad d-iruḥ netta, impossible, parce que c'est un faible di kullec. Ama di l'esprit, ama deg umennuɣ, ama di le combat, ama de, peut rien faire. Peut rien faire. Yezmer ad k-iqabel. Ad nruḥ ad nkemmel kra iṭeḥḥanen akken i daɣen takit. Alors. هاليك 5 juillet، هاليك 5 juillet، عيد الاستقلال الجزائر، فاهم؟ هذا هو عيد الاستقلال. La, mliḥ tagi. Walit-tt. هذه هي 5 juillet. دوك نوريكم 5 juillet تاع الصح. هذا عيد الاستقلال. نهار الاستقلال ما كانش. فاش استقلينا ما نعرف. Telha tagi, ad wen-tt-id-ɛawdeɣ. عيد الاستقلال الجزائر، فاهم؟ هذا هو عيد الاستقلال. هذه هي 5 juillet. دوك نوريكم 5 juillet تاع الصح. هذا عيد الاستقلال. نهار الاستقلال ما كانش. فاش استقلينا ما نعرف. Tura ad wen-d-fkeɣ yiwet lḥaǧa. Nnan-as i yiwen waɛrab, nnan-as i yiwen waɛrab d aǧadarmi, nnan-as, acuɣer i tebɣiḍ ad truḥeḍ ɣer la Kabylie? Xedmen-as l'affectation, il a demandé le vœu-ines ad ixdem di la Kabylie. Nnan-as parce que llan waman, ɣef annect-a. Yenna-yas xaṭi, parce que llant tlawin. C'est grave, anda nessaweḍ. Il voulait son affectation en Kabylie parce qu'il y a des femmes. C'est pas parce qu'il y a de l'eau. C'est grave. C'est-à-dire, nekkni d iṭeḥḥanen. Kunemti a tilawin d tiṭeḥḥanin. Ṭṭfemt nnif-nkent. Ama f iǧadarmiyen, ama f lɛesker. Ur berrumt ara di nnif-nkent. Mreḥba ad ččeɣ idɣaɣen, wala ad serrḥeɣ i nnif-iw. Mreḥba ad ččeɣ idɣaɣen. Mreḥba ad ɛetbeɣ, ad xedmeɣ aqwir, ad xedmeɣ, ad ččeɣ aɣeddu n wakli akken qqaren. Ad ččeɣ iẓẓan n weqjun. Iẓẓan n weqjun d aɣeddu, d aɣeddu, qqaren-as iẓẓan n weqjun. Ad ččeɣ n'importe taɣeddiwt, ad ččeɣ akk ayen i d-tettak lqaɛa n tmurt taqbaylit. Mi s-tetteɣ ara nnif-iw. Yewɛer ma tesleḍ akka lehḍur am wigi. Un gendarme yekkaten par tous les moyens ad iruḥ ar tmurt taqbaylit, sera affecté. Yenna-yas, est-ce que f aman i tebɣiḍ ad truḥeḍ, parce que kunwi anda akka yella di Ǧelfa, ur sɛin ara aman, ṣṣeḥra, ctaqen aman. Yenna-yas xaṭi, parce que llant tlawin. C'est grave. C'est grave, a tiḥdayin. Twalam anda yewweḍ cciɛa-nkent. Ilaq ad d-terremt akk Dihya ar iqerray-nkent. Je le dis et je le redis. Tilawin tiqbayliyin, Ad tleḥḥumt ar yir brid. Je dirais la majorité deg-kent. La majorité deg-kent. Ad tleḥḥumt ar yir brid. Essayez un peu. Duqsemt-d ciṭuḥ. Mi ara sleɣ i Waɛrab yenna-d awal-agi, neɣ mi ara sleɣ, ad wen-d-rnuɣ yiwet lḥaǧa nniḍen, yiwen uqcic, c'est un makiste, wwin-t ar le commissariat de police, la centrale de Tizi Ouzou. D abǧawi wagi. Isawel-iyi-d, yenna-k a Dda Ḥmed, yenna-k ma yella amek ad tt-id-hedreḍ, nniɣ-as ruḥ ad tt-id-hedreɣ. Yufa un officier, yenna-k qqimeɣ akkagi deg umkan, nnan-iyi-d ad teqqimeḍ, arǧu. Yenna-k iɛedda-d un officier, yenna-k sliɣ-as imi ihedder, iqqar-as i umeddakel-is: "Arwaḥ, arwaḥ, قبايليات كاين، كاين. نخرجوهم من الباستوس، نخرجوهم من دوحة، نخرجوهم من وين تحب. Même في الديور نجيبوهم. كاين قبايليات، y a pas de souci." I s-iqqar i umeddakel-is, ur ẓriɣ anda yessawal. Ma Lemdeyya neɣ n'importe où. Yenna-k a Dda Ḥmed, yenna-k ẓriḍ, yenna-k ur ugadeɣ ara mi yi-wwin akken, yenna-k ur uɣaleɣ ara d awraɣ, ur kfin ara deg idammen, yenna-k imi sliɣ lehdur-agi, yenna-k uɣaleɣ d awraɣ, kfan fell-i idammen. Donc a tiqbayliyin, serkdemt iman-nkent. Tḥeccmemt-aɣ. Wellah ɣ-tefkamt axeṣṣar. Bezzaf. Je vous jure, ar bezzaf. Vous êtes en train de dépasser les bornes. Ccḍeḥ di TikTok, maɛlic. Aql-akem-id deg uxxam-im, aql-akem-id ur ẓriɣ ara, maɛlic. Mais ad tessiwḍeḍ, ad tessefɣeḍ. Akked rrxas am wagi, ur m-nefki ara lqima. Ur izmir ad izweǧ yid-m. Ad ihedder fell-am, c'est tout. Yesɛa 20000. C'est grave. C'est grave. Donc, listiqlal Lezzayer, aman ulac. Alors, anda tella listiqlal Lezzayer? Ad nruḥ anda nniḍen. Wagi tessnem-t akk, tecfam-as akk. Lmulud Ǧabella, iɛeẓẓugen uqcic-agi. Atan di lḥebs. Kksen-aɣ-t asmi mecṭuḥ. Asmi yesɛa 12 n sna, 13 n sna, yettakumpani baba-s ar lxeḍra, s limir lliɣ di lycée Cahni Bacir, c'est moi qui réceptionnais les fruits et légumes. Yetteddu-d meskin. Lmulud, netta d baba-s. Srusun-d ikuja, srusun-d, c'est un commerçant simple, tranquille. Ass-agi yeggra-d di lḥebs parce que d aqbayli. Labas bih, yesɛa taḥanut, igerrez, wacu t-ixuṣṣen? Mačči d lɛebd yettakren, mačči d lɛebd yettdrugin. Contraire, lɛebd i d-iheddren tidet. Atan di lḥebs, pourquoi? Parce que d aqbayli. Yerna nessusem. Nessusem, ur nefreḥ, ur nettaḍsa. D lɛib fell-aneɣ, a Leqbayel. Wellah ar d lɛib fell-aneɣ. Ad wen-d-rnuɣ tayeḍ. Nniɣ-tt-id iḍelli. I leɛnaya-nwen, ur d-tlim ara Leqbayel. Ad truḥeḍ, aql-ak-id di lǧameɛ. Txedmeḍ Lqur'an Lkarim, a sidi. Ad d-ruḥen sin Waɛraben, en tant que Kabyle, c'est ce qui s'est passé d'ailleurs. Donc, d aqbayli, teɣriḍ-d Lqur'an, txedmeḍ teǧwid, a sidi, bien. Ad k-d-awin akadu am wagi. Ad tawiḍ s axxam? Ad tessekneḍ i yemma-k wagi? Ad tɛelqeḍ di texxamt-ik? Ad txedmeḍ deg uṣalun? Ad tawiḍ i taddart-ik? Lɛar d lɛib fell-awen a Leqbayel. Wellah ma tsetḥim, ma tettneḥcamem. Wagi, c'est un cadeau qui ont remis, ils ont remis ce cadeau i Buyezri. U il l'a accepté, yefreḥ. Wa ttwalint yessi-s, ttwali tmeṭṭut-is, ad ttwalin medden, wa ttceqqiren-as, tesseɣrar-iten. Lɛib ameqqran. Anda nessaweḍ? Ad nruḥ anda nniḍen. Ḥemmel Mḥemmed Aberkan, 421 personnes. Ḥemmel Mḥemmed Aberkan. Ay a ddin Ṛebbi-nwen. Ma nḥemmel Mḥemmed Aberkan, ur ɣ-ttaǧǧam ara la Kabylie akkenni. Neɛya. Ḍar ɛyiɣ. Tettɣiḍ-iyi lḥal. Ad d-hedreɣ ɣef tlawin. A tilawin tiqbayliyin itebɛen lislam-agi, teẓram d acu-kent kunemti? D aqjun aberkan, d aɣyul. Tqeblemt annect-agi? Mačči d nekk i t-id-yennan, d lislam-nwen. Nekk, j'ai rien dit. Est-ce que tqebleḍ annect-agi? Ad d-takiḍ neɣ ur d-takiḍ ara? Ṣaḥa ya Rebbi. Ṣaḥa ya Rebbi, ṣaḥa. Voilà, donc nekk ad weṣṣiɣ Iqbayliyen. Tixret a ddin Rebbi, deg yemma-s lɛid-agi, ça ne sert à rien du tout, d lxerṭi. Rebbi ur yesɛi ara apulayi neɣ ayen deg yigenni, neɣ le bétail, neɣ l'élevage de moutons, bac ad s-d-yawi Ibrahim ikerri, ur izel ara mmi-s, ur izel. Rebbi-agi ma yezmer i yiman-is, ma d ṣṣeḥ, c'est une force, c'est une puissance, yezmer i yiman-is. Ur d-ixeddem ara les idées am tigi, ad s-d-yawi ikerri bac ad t-yezlu deg umkan n mmi-s. Yeshel, ad s-ikkes mmi-s, u xlaṣ. Dɣa tayi, ad s-ikkes mmi-s-nni, ad t-yerr d aɛiban, Brahim Lxellil-agi, dɣa dayen, yekfa lfil. Ma ṣṣeḥ yella Rebbi-agi nessen. Tettamnem akk s tigi? Ur ssekcamet ara d ccix lǧameɛ ar taddart, ɣef ayen yeɛnan sport, ɣef ayen yeɛnan taqbaylit. Ur ssekcamet ara. Ils n'ont jamais utilisé leur haut-parleur i laṣel-nwen, i wakal-nwen, i tmeslayt-nwen, i lmizirya-nwen. Ils n'ont jamais dit que keččmen-d iǧadarmiyen s ixxamen ttawin tilawin. Ils n'ont jamais dit ça. Jamais nnan-t-id. Jamais nnan-t-id. La vidéo-nni n uqcic-nni, mmi-s n Ɛmer Colombo, n Ɛmer Colombo, yettrun akken ɣef weltma-s. Winna, ça veut dire beaucoup de choses. Ɣef nanna-s, neɣ xalti-s, neɣ acu-yas. Ça veut tout dire. Neɛya. Ad tɛicem akka d iṭeḥḥanen. Ad nɛic akk d iṭeḥḥanen akkagi. Ad nɛic akk d ibaṭaren akkagi. Ilaq quand même yiwwas kan ad nréagit, ay atmaten. Essayez, essayez gar-awen. Amɛawan ciṭuḥ, myeḥmalet cwiya di tudrin. Xedmet ula kenwi l'union. Xedmet, myeḥmalet. Ata d amcic, iḥemmel-iyi mer yettaf ur yettixar ara. D amcic, iḥemmel-iyi mer yettaf ur yettixar ara. Xaṭer ur kkateɣ ara fell-as, Ur t-kkateɣ ara, ur t-reggmeɣ ara, ur heddreɣ ara fell-as. Mi d-iruḥ ad s-slufeɣ. Ma inuda-d fell-i, c'est pas moi, s-d-fkeɣ lḥaǧa akka, ad tt-yečč. Ur reggleɣ ara fell-as. Akken tregglem kunwi ɣef Leqbayel. Ma d ikumirṣu ad iḥqer win ur nesɛi ara. Ma d win yesɛan ad iḥqer akumirṣu-nni ur nxeddem ara bien. Ainsi de suite, truḥ akk akkenni. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen, ḥemmleɣ-ken aṭas. Mwah.